Te āhua nei e te iwi, e mōhio tonu ana a Winston Peters me pēhea te whakakanikani i te motu. I te hui ā-tau a Te Rōpū Aotearoa Tuatahi ka puta i a ia tōna hiahia kia kōkirihia e te rōpū he pire hou e ū ai ngā manene ki ngā uara o Aotearoa nei. Hei tā Peters, Pirimia tuarua o te motu, me ū ki ngā uara pēnei i te kauanuanu i te mana wāhine me te whakaute i te mana ōrite. Anei rā te pūrongo a Irena Smith. He kaupapa hei tā te kaiārahi o Aotearoa Tuatahi e whakamana ana i ngā tikanga me ngā whakapono o tēnei whenua. All you do is say, this is what this country stands for, do you agree to respect that? And if they sign up for that, then that's fine. Ko te hiahia a Winston Peters kia whai whakaaro nui ngā manene o tāwāhi ki ngā mātāpono o tēnei whenua e tau ai tō rātou hunuku mai. It's the idea that everybody should get a fair go. It's also a number, a great majority of people believe in an egalitarian and fair society. Ā, kua whai tautoko ia i tētahi kaiārahi Māori. What's wrong with saying we do want people who understand New Zealand, who understand New Zealanders, what's important to us? Engari anō tā te kaiārahi o te āpitihana, kei te puhipuhi hau noiho a Winston, ā, hei tāna anō kahore hoki ia mō te whakatutuki i tēnei o ngā whāinga. Headline grabbing nonsense. And the reality is he won't do it because he hasn't done really any of the things he promised prior to the election, whether it's slashing immigrants, getting rid of Maori seats, or this. Heoi, ko tā Raukawa Tait, i a ia e noho ana ki tētahi o ngā tāone tuawhenua, kua kite, kua rongo hoki ia i te hunga manene e takahi nei i ētahi o ngā mātāpono o Ngāi Aotearoa. Well, I think that definitely we see that. You, I mean, it's not just in Rotorua, but in other parts of the country, you see people come into, into New Zealand, and many of them, they abuse their own, they employ them, uh, they pay them a, a pittance, they put them up sometimes in the most abysmal uh, uh, situations, living situations, and, and that's not what we're about. He kōrero hei whakaarotanga mā te marea, ahakoa ka tutuki kāore rānei, e mārama ana te kitea kei te ū tonu a Aotearoa tuatahi ki ōna mātāpono, e ora tonu ai te rōpū tōrangapū mō ngā tau 25. Irina Smith, Te Karere.